Caan ṭha sunglawi in hmangtertu kan Pathian min thangṭhat um seh. Tuihsun ah Pathian lamhruainak in sunglawi zet a nu ni tla kan hmang thei. Tuihsun ah nu le zate hitawk hmun ihsin Happy Mother's Day tiah cibai ka lo buk si. Nan mawi nasa i sunglawi lawlaw. Kan caan tla a rei thlang ruangah Pathian thu sungah kan lut cih mai ding i, tuikum nubu motto simi Thuthang ṭha Marka bung 5 cang 36nak te ka run siar ding. Kan thu tlangpi dingah khan ṭih hlah, zum mai aw ti kha si ding. Jesuh in cuih thu cu an simmi cu zianghman ah a siar lo ih Jairus hnenah cun, "Zianghman phang hlah, a zum lawng zum aw," tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thar in thluasuah in peksak hram seh. Tuni ah ka lungawi zet i minung tla kan suak ṭhahnem zet i, hi nu ni, nu ih sunlawi ni kan leitlun pumpi ih hmanmi Mother's Day a si vekin kan thupi thawi pehpar aw khalin cumi lam hawi deuh in Pathian thu thazaang kan la tlang ding ih, nu le zate mitu drama tlan kan zoh zo ih, innsang ah an thupi ngaingai, an sunglawi ngaingai. Cun pasal hrang khalah sisehla an thupi zet, sunglawi zet. Inn lam nu ti vete hi cun nu an thupit zia cu innsang ṭulmi hmuahhmuah hi anmai ṭuanvo ti cu si lo nain nu thawn a mil aw cuang. Hi curuangah nu in a rawl suan siseh, inn lam bungbel kholh siseh, cun thawmhnaw sawp siseh, hmunphiat siseh, ziangkim khi nu a felmi nu, pasal le nupi, pasal le nupi lamlam, pasal le fate a duhmi nu cun, a duhdawtu nu cun innsang ah fial ruangah, ṭuanvo ruangah, ṭawan ruangah tuah si loin, tuahsak duhnak, innsang duhdawtnak ruangih tuah huamnak thinlung kha an nei cih si. Cumi si tikah nufel cun innsang ziangkim a cinghri. Thufim 31nak kan zoh si khalle, zoh rero sehla pa a tel lo hawk aw khi nak hin maw? Nupi ṭha ṭhum timi kha um lak ti nei lo rori in zing khuavang hlan in zan ih cut tiangah inn lam thu ṭulmi hmuahhmuah a tuah rero si. Cun Baibal sungah hin ka zoh rero ih inn lam thawi pehpar aw in nu ni tla si deuh ruangah nu an thupitnak te ka vun sim duh ih, cumi ah Rebekah tla kha tidai khai ti kha kan hmu cu Baibal sungah. Cun Abraham in inn leng a nei ih vancungmi si awm tak pathum an rat ṭum khalah khan rawl ei dingin, camta dingin a sawm ih, cutin an lungkim ih a sawm hrat hnuah an lungkim tikah ziang si, ran rual lakah va feh ih ran thuangte, note, a thawte kha va that ih rawl suang hlohlo dingah a nupi Sarah fial ti si. Cun thukham thar lam kan zoh lala si khalle nu le inn lam hnaṭuan, innsungsang a pehtlaih awknak tete kha ka vun lut ding ih, Jesuh rak mikhual ringringtu le rawl suang ringringtu khal kha Martha le Mari te unau si. Cun ṭumkhat khalah Jesuh Piter te inn ah a feh ih, cutawkah Piter ih nupi nu kha khurhnat in a na a ti. Jesuh in a damter ih, cuveten a dam vete a tuahmi kha ei in a tuang timsak ti si. Rawl a suansak. Cumi si ruangah innsang ah hin nu cun duhdawtnak thawn an ṭuanvo a si ti zawng si loin, pasal duhdawt in, fate duhdawt in innsang ziangkim cinghritu an si tikah an sunglawi zet. Cumi hi tuni ah cuti vek ih a ṭhanglianmi innsang zoh rero ti khalah hin innsang nuam an si tlangpi ho kho. Culo ih vak rero, it ringring, khuavang pasal hnaṭuan feh khal thlah thei lo ti vek phone hlir zoh kan si le, a rei, a rei, a rei cu honeymoon a cem ding ih innsang nuam a tlin thei lo ho kho. Tawh awk um leh tengteng dingmi si. Cumi tikah cuvek kan um ka tinak si loin, cuvek innsang a si ahcun innsang nuam a si thei lo ding, rei a daih thei lo ding, a nuam thei lo ding si. Cunah nu le hi an sunglawi, innsang ziangkim, pasal bawmtu Baibal khal in a ti vekin, cumi te kha, kan nu le kan nauhak lai kan vun ruat khalah nu le in duhdawtnak, in tuamhlawmnak pawl, cumi pawl hi si kan vun man bikmi. Cumi ah tuini ah, nu sunloih ni ah, cumi te tla kha hmaisa ah vun sim ta ka duh. Silen, Pathian thu kan siarmi sungah khan, kan lut cih ding ih, hitawk Baibal sungah hin nubu in thulu, mutu tuikum sung in hrilhsak ding ti in sim ve tein, ka thinlung ah tlan himi Mark bung 5 sung, kha ka ruat nasa ih cutawkah ih Baibal sungah hin nunau a lo le nu langnak tampi um ih hitawkah a hleice in hitawk sung ih ṭongkam te, ṭih hlah, zum mai aw timi ka thinlung ah ummi te ka run lakmi si 36nak ah. Hinah hin mitu kan rel vekin nu le cu innsang ah, ṭul sammi tuangtimtu, cuihsin fale, zawnruat zettu tla an si, fa ṭha lo, fate zuri saban um si khalle thinhar thei ngaingai, cun inn ei harsa deuh si khalle, nuntu khuasaknak ih harsatnak si khalle thinhar ol ngaingai an si. Ih keimah kan innsang rori in ka nu, ka pa hi a rak sasia ve ih, ṭong mawi lo sila sila, zu rak in ve ih, cun ka nu tla hi kut a thlak ve ṭheu, kan nauhak lai kan hmu si. Cuvek innsang cun zu tla in phah ṭheu si, cuvek innsang ih ṭhanglian a si tikah an thin a har zia, an buai zia, cuihsin khualak rual le pi thawi tlanlen lak khalah mithmai an neih lo zia, cuihsin unau sungkhat vun ton aw khalah unau dang sungkhat dang cu, an sinpi, an hngelhnget, neih tla an nei deuh ih thawmhnaw tla mawi le ṭha le hlum tla an hruh thei deuh. Cuvek lak khalah ti ṭiamṭi te, ti farfi te, ungsi khal hnih thei lo sam ro ferfi te in unau lak sung lak khalah sungkua ton aw khawm khalah mithmai nei lo deuh in cuti vek ih ummi si tikah ka nu ih nunnak a si in, tampi, ka zir ih tuiṭum tui vek nu le hiti vek ih harsatnak a tongmi khal tampi ka theithiam nasa. Cumi ah hin ka nu in a rak pahtlang nasat dan pawl, Pathian a kawh a ṭahhnawh dan pawl hi tuini ah nu le zate, thazaang ka lo pe duh. A phi cu Pathian a si. Hinah, Marka bung 5 sungah kan zoh si le, a tlun a hnuai kan zoh si le cu nunau a si ko nain Jairus timi hi cu anih hi sinakok ih, hruaitu a si. Cun biaknak lam khal ih hruaitu pakhat a si. Asinain a fanu kum 12 mi te kha, thi zik leuleu in a na. Hinah kan hmuhmi cu ziangtluk hruaitu mipi tling sinak sang, dinhmun ṭha kan nei, sumpai kan nei, lennak kan nei si khalle, pasal duhdawttu kan nei men ding, fate, mifim, miṭha, mifelfai kan nei tla si men ding nain Jairus te innsang ah, innsang zawng kan lut ding ih, Jairus te innsang ah hin hiti a leng ih zohnak ah cun sinpi zet an bang, sinakok ih hruaitu le biaknak lam ih a lulam an si. Cun anmah society ah mi ṭihzah upat zetmi le dinhmun lam khalah hngelhnget zetmi an si ding ti hi a fiang. Asinain piahtana pakhat an neihmi cu a fanute kum 12 mi kha thi zikin a na. Kan siar vivo sile Jesuh kha a va pan, a pa in, Jairus in a va pan ih a hmuh veten a tuahmi cu a hmaiah a bawkkhup ih zaangfah a dil, a fanu thla camsak ih cuti damnak pe dingin a ra ngen. Hinah hin tuihsun ah kan zate in, nu siseh, cun pa siseh, kan zate in kan dinhmun, kan innsang ah minung dan ahcun kan remcang, kan sinpi tla kan ti men ding nain harsatnak maw, thil piahtana phisin thei lomi kan tonmi, kan tuarmi a um tengteng ding. Hrekkhat innsang ahcun pasal ruangih thinhar tla nu le tampi in um ding. Pasal a laih thei lem lo kan ti mai ding. Cun, hmawm phah phah tla si men thei, nupi duatnak cang thiam lo tla si men thei. Cun hrekkhat cu pasal in duhdawt ko nain, fale nunsim har deuh, zinpeng zawh deuh, rualpi ṭha lo kom ti vek maw? Cuvek ruangih nu le thinhar tla kan um men thei. Cun a ziangkim pasal fate innsang ah a sinpi thluh ko nain damlonak ruangah maw, cun zu en thu ruangah maw, thil dangdang ruangah maw, thinharnak timi hi piahtana neih lo ngaingai a theih lo minung si sungah. Cumi ah hitawkah Jairus te innsang ah piahtana harsatnak a thlengmi cu ziang si ti le cu an fanute kha thi ding dinhmun a si. Cumi ah hin nu le pa dinhmun in hinah Mark in a pa Jairus a run focus i, i thukham thar san Jesuh Khrih san ahcun mipa focus deuh a si ruangah innsang nu khal um ko ding. Cumi ah an innsang an tuahmi hi piahtana harsatnak an neih vete in Pathian an pan timi hi a fiang zet si. Cunah nu le pa in Pathian kan duhdawt, kan ṭihzah, Pathian kan ngaihsak ding hi tuini ah, nuini ah kan zaten, nu le pa zaten ka lo sawm duh si. Pathian hi kan ṭul bikmi, khuitawk kan thlen khalah Pathian ngaihsak kan ṭul bikmi si. Pathian lo ngaingai hin zohman hi kan tlei thei lo ho kho. Tui lennak sum le pai, pasal fate timi tla hi an innsang ah an fanute thi zikin a na mai si. Cuvekin kan innsang ah thleng lo hram sehla cu duh um zet. Asinain piahtana harsatnak, damlonak maw, natnak maw, zatlaknak maw, a phunphun hi thleng thei ringring a si ruangah leitlun thil ah Pathian hai lo khawpin, Pathian ziang siar lo khawpin khawvel thil le nomnak le thil dangah kan buai ding hi phan um ngaingai si. Cunah Pathian an tlaihsan dan zia, Pathian an ṭihzah dan zia, Pathian an rinsan dan zia hi an innsang ihsin pakhatnak zir theihmi si. Nahin nu le a hleice in nu le nasa takin kan fate hrangah nan thupi hleicenak cu fate hrang ih thlacamsaktu, innsang kaihruaitu hi nu Pathian a duh ih nu Pathian a ṭihzah a si ahcun pa fa cu hruai in ol deuh ho kho. Nu a khawm ringring na nana ahcun fale hi an khawm deuh tlangpi si. Nu thlacam ih Baibal a siar si ahcun zingpit thawh tla hi maw, nu it ringring si le fale an tho tlai ngeingei. Nu kha a hmaisa bik ah a tho ih a cangvai vut vaw si ahcun ih ringring ngah lo lawlaw. Cumi si ruangah zing thawh ihsi khalin nu hin kan fale hi kan kaihruai thei, kan zirh thei. Cun a pahnihnak ah thlacamsak hi a ṭul lawlaw. Tui kan san betbet tla hi cu nu le zaten pa khal telin kan ṭan a ṭul, thla kan cam a ṭul. Tu kanmah le san, tui kan nu le san rori hmanah hin zan tin ho kho kan cin, kan cin ban tawkah kan lu parah an kut an suang ih mitthli kan cal ah far kauh kauh in thla in camsak si. Cunah hin santhar nu le tampi fate lu par ih kut suang ih duhsaknak ngaingai thawn mitthli far ih thlacam paziat ha kan um ding. Himi kan a thupi lawlaw si. Ziangahtile tui kan san hi hlan hnak aiin Pathian thu ngaihsak lonak hi a rate a sang vivo si. Pathian thu lo thil dang in ngamtertu, in tleitertu khawvel thil, Pathian thawi hlatawknak thil hi a tam deuhdeuh. Social media kan nei, technology a phunphun kan nei, nomnak ih khualam ah tla cun bawhlung hman kan rak sit thei lo, kan lei ban lo. Puantom zual ih sit ti vek si, but hman kan nei ban thei lo si. Tu hi lamah cun leknak ṭha ṭha a phunphun si, khawm man lo ding ih program suai, activities a tam tuk, tlawng lam khal in Sunday khalah khawm man lo dingin maw, innsang thaw um man lo dingin hla zet ih in tuahtu gap tampi um. Cumi ah nu le pa, nuini si ruang nu a hleice in Pathian ṭihzahmi, Pathian a ngaihsakmi fate hrangah thungai thlak ti ngurngai thla camsaktu drama kan hmuh vekin drama sung khalah nu in nasa takin kaihruaimi innsang hi a dang rori si. Cumi khal kha ka lo sawm duh. Cumi ah harsatnak kan nei ding, piahtana kan nei ding, sinpi lonak tampi um ding. Cumi ah Pathian kan rinsan ding. Pathian in kan innsang a rem thei si. Pathian in kan fale khal hi a rem thei si. An nun a thleng thei si. Cun mi bang mi can timi tla hi Pathian in kan fale thlawsuah cun maw, mi bang mi can a har lo ho kho. Pathian kut sungah a um thluh, a tawhfung ngaingai kha Pathian a ko ngurngo, thla a cam ngurngo, Pathian kehram ih a tlutam kha, cumi kha a tawhfung si. Ruangah pakhatnak ah innsang ah piatana an nei ih, pahnihnak in tuahmi cu Pathian an ko. Pathian hi kawh tlak, Pathian hi rinsan tlak a si. Bible sungah kan zoh asile, ih Abraham le Sarah tla kha nau nei thei lo cing an si. Asinain Pathian thu an zum ih Pathian in, "Nakum tui tikcu ah fa nan nei ding," a ti. An zum mai si. Curuangah Pathian thu, Pathian thutiammi ah kan zumnak kan ṭhum ih Pathian kan rinsan ngam a thupi ngaingai. Cun Malaysia dinhmun ah Pathian kan zum hleice le Pathian kan pan hleice a thupit zetnak cu kanmah ten kan sinpi lo, kan him lo, kan UN thu khalah siseh, thanau cio kan si. Yo, card nei lo, cun lan thei lo, tu dinhmun bek ah cun Australia khal iangha thuhla um thei lo, le sumpai kawh khal le lawlaw se phit lai ti bek kha si. Cumi si tikah stress, thinharnak a phunphun cun hnaṭuannak khalah sehla ih boss ṭha lo tampi an um, thinharnak tampi um, hnaṭuan suah ti vek. A phunphun kaihkhih tong thei, operasi lut thei, Kawlram ah kuat sal thei dinhmun, kan dinhmun ih a him lo zet si. Himi karlak ah hin Pathian kan ngaihsak ih, Pathian kan pan ih, Pathian kan rinsan ding hi a thupi ngaingai. Cule kan tuah thei lomi ah thinhar ciamco loin Bawipa ih kut ah kan ap ih kan hlan thiam a ṭul. Ih Moses san ah Israel mipi pawl tipi sen an tan zik ṭum ah, dunglam in Faro ralkap pawl an ra, hmailam ah tipi sen in a kham, khatlam khatlam sirah tlang, khamhrak sangpi si. Suahnak um lo, cuvek pittawp ah Mosi ih a ṭongmi cu, "Dai tein um uhla, Pathian ih kutcak kha hngak uh. Tuihni Pathian ih rundamnak a tuah dingmi kha hngak uh," ti si. Tu Malaysia dinhmun ah hi cun kan hngah lai caan dinhmun te sin ka thei. Tuah cun Kawlram tlun ding khal le dinhmun ṭha lo, lan duh khal le lan thei lo, hitawk hmun ah hin kan tang. Himi caan fang ah hin Bawipa ih kutcak hi hna a lang ding ti innsang tin ih Pathian hngak ih thla kan cam ih ke kan kar caan hi a si zet in ka hmu. Cun ah tuihsun ah Jairus cun a fanu dam lo ah Jesuh a va pan ih, asinain a phi kha a ngah hngal lo kho, cop le cil in a ngah lo. A karlak ah mipi in an cim ciamco ih, cuihsin cumi lakah kum 12 sung thiput nu in Jesuh kha a rak ti buai ve lala. Cucu a puanzik a tham ih, hi nu khal hi a mak nasa. A puanzik te ka tham a si ahcun ka dam rori ding ti zumnak a nei. Cutikah cun mipi lakah a nor ih Jesuh ih puanzik te a tham ve tein a dam cih. Cu ve tein Jesuh in zo si in tham tiah a au ih, Luk sung kan siar sila Piter in, "Bawipa, hi tlukin minung in an lo nor luih lo si, zo in so in tham tiah na sut thiam?" a ti. "A si lo, ka sungin huham a suak a si," a ti. Cumi Jesuh le Piter le an biak awk zo si in tham ti thu buai um rero lai ah khan cuih kum 12 sung thiput nu cu a ṭhia, a thin a phang ih khur cingin, "Keimah ka si," tiah a vun au suak. Cu ve tein Jesuh in, "Ka fanu, na zumnak in a lo damter, hnangam tein um aw," a ti. Cuti an biak awk lai fangah khan Jairus inn lam in thu an run kenmi cu, "Na fanu a thi zo, ziang ruangah so sayapa kha na ti buai duh rero?" ti kha thu a ra thleng. A har nasa ding ti. Voi tampi cu kan duhmi, Pathian hnenih kan beiseimi a phi hi cop le cil ah a ra hngal lo ti hi kan fiang dingah a thupi. Cumi tikah an ṭong kha Jesuh in a thei ih, cumi Jesuh in a vun biakmi cia a si, "Ṭih hlah, zum mai aw. Na fanu cu a dam ding a si," ti kan zoh bet si le Jesuh an inn ah va feh ih midang hmuahhmuah kha a suakter ih dungthluntu Piter le James pawl le nauhak nu le pa kha a ko ih cutin an hmuh ah nauhak a damter. Tunah kan dinhmun kan thlennak zawn ah kan harsatnak kan tonmi hi a tlai zo, zohman in bawm thei lo ding, ti ngaihnak um nawn lo tiin beidong in kan um tla si men thei. Asinain Pathian ah a tlai dah lo ho kho. Pathian beiseinak taktak thawn na ko a si le, Pathian kehram in na tluk luh ngaingai, Bawipa na rinsan si le, Bawipa in na piahtana a lo phisinsak thei si. Nain Pathian a hei lo ih kan um a si le cu, kan dinhmun hi cu ṭihnung zet a cang thei. Curuangah innsang tinin Pathian kan ṭihzah, Pathian kan pan, Pathian kan kawh ding thupi ngaingai. Hinah Jairus nunnak ihsin kan hmuhmi cu harsat mangbang caan ah Pathian a ko, Pathian a pan. Cule thinlung takte thungaithlak in a ko ti a langnak cu Jesuh hmuh tikah a kehram ah bok ti si. Cunah hin tuihsun ah kan zaten ka thu ka khaikhawm ding ih kan tlun cio dingah ka lo sawm duhmi cu Pathian kan ko kei uh, Pathian kan ngaihsak kei uh. A hleice in innsang ah nu lawng si lo pa khal in Pathian kan ngaihsak kei uh. Baibal siarnak in maw, thlacamnak in maw, cun nitin kan ṭongnak khal in sisehla, kan tuahṭuannak khalah Pathian kan duhnak kan langter ding. Cun fale khal hi nasa tak ih kan kaihhruai, kan zirh a ṭul rori. Innsang ah zumtu ṭha, Pathian ringtu ṭha kan sinak kha kan tuahnak khal in kan langter ding. Cule innsang nuam kan din theinak ding khalah nupa ih kan ṭan a ṭul. Tu Malaysia ka rel rero, harsatnak ih ruangah ṭhen aw zuak zo zik an tam ngaingai. Hi hlan khalah ka lo ruah dah ih kan rualpi UN zung ih ṭuan, UN in an reject ruangah ṭhen awk, an nun ṭhen a tum mai si. Nan thazaang ka pe. Kan rualpi hi in kan tokhawm tikah, Sia Ezra, kan pa hi ka ṭhen men ke maw, ziangah so na ṭhen tum, nan duh aw lo maw ka ti, duh aw nan ti, ziangah so ti. Kan pa case ruangah UN in reject ih ṭhen aw sehla, kan nufa vian kan feh thei ding si a ti. Cutivek ṭhen awk cu ṭha lo ding. Curuangah thlacam sawn, thla ka lo campi ding an ti. Thla kan cam ih US reject mi si ih, amah khal in thla an cam ih, rei lo te ah Australia an feh. Tu Australia cun ṭhen awk lamlam fate tla an va nei ti, tu cu innsang nuam an din. Ka vun rel duh cu harnak thlen caan ah, simpi lonak maw, a phunphun dam lonak maw a thlen caan ah, himi caan ciah hin Pathian kan kawh tlang, Pathian kehram ih kan tluk luh tlang, thla kan cam tlang, kan fale khal beidong lo dingin Pathian in a ti thei, Pathian in bawm thei, ziangvek harsatnak khal Pathian thawn kan pahtlang thei timi thlarau lam ih pitlin ṭhanlennak hmunah Pathian neih sinsinnak ah kan hman ding kha tuihni ah ka lo sawm duh a si. Na zum phot ahcun ziangkim kha Pathian in tuah thei, ṭih hlah, zum mai aw, Bawipa in a tuah thei aw ko, tipi sen khal a catter mai, fa nei thei lo cing khal kha Pathian in fa a pe mai. Hannah khal fa nei thei lo, Pathian hnenah thlacam zumnak thawn Pathian in fanu fapa tampi a pe a si. Cuvekin kan harsat kan dinhmun, pasal thuhla ah kan duh vekin an fel lo zun in tla si men thei. Nunau tampi himi a ka vun bet ta ding ih, nunau tampi tla ih kan innsang ah ṭong kan thlahdah deuh tla himi tla ih ralrin a ṭul zet. Phunciar, mi tuah tla kha nu phunciar ti aw. Sia Joseph kha ziang sia, nu phunciar a ti maw si kha? Phunciar ngaingai, cuvek tla hi kan zir a ṭul ngaingai. Peter cakuat sungah khin ṭong mal ho kho. Ṭong nem, awkam nem hman ding si, Efesa sung khalah. Cumi ah innsang ah hin pasal zu in kan nei si khalle, thinsau ten kan zawi et thei ṭul, kan nei awk hnuhnu ah cun, cun thla kan camsak ding. Innsang ah kan zumnak, kan thinsaunak, duhdawtnak, tuar theinak kha kan langter ding ih, cuti a tuar ṭenṭo thla cam rero pasal Pathian ih a thlengmi, innsang nuam ih dinsalmi tampi an um. Laimi tampi kan palhmi cu kan nei awk hlanah cun zu in ti khal kan thei ko nain a thla mai ko ding kan ti, kan duhnak in a neh tuk ih kan vun nei awk hnuah kan tuar thei lo lala ih ṭhen aw mai, olten kan ṭhen aw mai, himi tla hi ruah ding tampi um. Cumi si ruangah cu hnak ah in nasa takin Pathian hnenah thla kan cam ding, Pathian kan rinsan ding. Tuni ah Mother's Day si vekin nu le zate nasa sinsin in Pathian kan kaih hnget ih thla kan cam ih harsatnak kan tonmi tete khalah Pathian zum ngerhngotu nu, Pathian rinsantu, Pathian ih bomnak a co ngahtu nu kan si cio theinak dingah Pathian in kan zate hrangah tharang thluasuah in peksak hram seh.